Hello, welcome to the book party. ފޮތް ސާދަޔަށް ސާދަރެން ޕިލިގަންނަވާ. Today we are going to read the story of Masha and the Bear. It's a story from Russia, retold by Larry Don and illustrated by Melanie Williamson. އަދ އަޕި කියවන්න යන්නේ මාෂා සහ වලසගේ කතාව. ඒක රුසියානු කතාවක්. Learn these words before you read the first chapter. Berries. Berries කියන්නේ කුඩා රවුම් පළතුරු වර්ග වලට. Edge, මායිම. Chimney, දුම් කවුළුව. Roof, වහල. Chapter 1. A Basket of Berries. Once upon a time, there was a little girl called Masha. She was picking berries in the forest. She stayed on the edge of the forest so she could see her house. පළමු පරිච්ඡේදය. පළතුරු කූඩය. එක්කෝමත් එක කාලෙක පුංචි ගෑනු ළමෙක් හිටියා මාෂා කියලා. ඇය කැලෑවේ බෙරි වර්ග කඩමිනුයි හිටියේ. ඇය කැලේ අද්දරට වී සිටියේ ඇයට ඇගේ ගෙදර පේන නිසයි. From the forest's edge, she could see the red roof on her house. She could still see its white walls and smoking chimney. Masha's parents had told her not to go too far into the trees. Forests are easy to get lost in. Forests are hard to escape from, they warned. කැලෑවේ අද්දර ඉඳන් ඇයට ඇගේ ගෙදර රතු පාට වහල බලාගන්න හැකි වුණා. ඒ වගේම ඇයට තවමත් දුම් දමන දුම් කවුළුවත් සුදු බිත්තිත් බලාගන්න පුළුවන් වුණා. මාෂාගේ දෙමව්පියන් ඇයට කියලා තිබුණා කැලෑවේ ඈතට යන්න එපා කියලා. කැලෑවේ ලේසියෙන් අතරමං වෙන්න පුළුවන්. කැලෑවෙන් බේරිලා එන්න අමාරුයි. ඔවුන් අනතුරු ඇඟෙව්වා. Soon, Masha had picked all the ripe fruit on the bushes at the edge of the forest. But Masha's basket was not full, and she had lots of brothers and sisters to feed. ඉක්මනින්ම මාෂා කැලෑවේ අද්දර පඳුරුවල ඉදුණු පළතුරු ඔක්කොම කඩාගෙන තිබුණා. නමුත් මාෂාගේ කූඩේ පිරලා තිබුණේ නැහැ. ඒ වගේම ඇයට ගොඩක් සහෝදර සහෝදරියෝ හිටියා කන්න දෙන්න. So she took a few steps farther into the forest to pick more berries. Then she went a little farther. Then she went even farther. ඉතින් ඇය කැලෑවේ ඈතට පියවර කීපයක් තැබුවා තව වැඩිපුර පළතුරු කඩා ගන්න. ඊළඟට ඇය තවත් ටිකක් ඈතට ගියා. ඊළඟට ඇය තවත් ඈතට ගියා. Now her basket is full. She turned around to go home, but she could not see the red roof or the white walls of her house. She could not smell the sweet wood smoke from the chimney. Masha did not know which way to go. She was lost. දැන් ඇගේ කූඩේ පිරිලා. ඇය ගෙදර යන්න ආපහු හැරුණා. නමුත් ඇයට ඇගේ ගෙදර වහල හෝ සුදු බිත්ති දැකගන්න බැරි වුණා. දුම් කවුළුවෙන් එන මිහිරි දැව සුවඳ විඳගන්න බැරි වුණා. මාෂා දැන සිටියේ නෑ කොයි පැත්තට යන්නද කියලා. ඇය අතරමං වෙලා. Learn these words before you read the second chapter. Around, වටපිට. Scared, බයයි, බය වෙලා. Alone, තනිවම. Fast, වේගවත්. Deep, ගැඹුරු. Rocky, ගල් සහිත. Cave, ගුහාව. Chapter 2. Lost. Masha went left. Then she went right. She looked all around, but she could not see the edge of the forest. She could not see her house. Masha was scared, and she was not alone. දෙවන පරිච්ඡේදය. අතරමං වීම. මාෂා වමට ගියා. ඊළඟට ඇය දකුණට ගියා. ඇය වටපිට බැලුවා. නමුත් ඇයට කැලෑවේ අද්දර දැක ගන්න බැරි වුණා. ඇයට ඇගේ ගෙදර දැක ගන්න බැරි වුණා. මාෂා බය වුණා. ඒ වගේම ඇය තනිවම නොවෙයි. Something was watching her from behind a tree. It was a big brown bear. The bear stepped out and padded toward Masha. He said in a gruff voice, "Are you lost, little girl?" "Yes, Mr. Bear," replied Masha. "Do you want to go home?" asked the bear. ޔަމަކް ގަސަކް ޕިޓިޕަސ ސިޓ އැයව ނިරීක්ෂණය කරමින් සිටියා. ඒ ලොකු දුඹුරු වලහෙක්. වලස එළියට ඇවිල්ලා මාෂා දෙසට සෙමින් ඇවිද්දා. "පුංචි ගෑනු ළමයෝ, ඔයා අතරමං වෙලාද?" ඔහු රළු හඬින් ඇසුවා. "ඔව් වලස් මහත්තයා," මාෂා උත්තර දුන්නා. "ඔයාට ගෙදර යන්න ඕනේද?" වලහා ඇහුවා. "Yes, please, Mr. Bear." "Then come with me." The big bear led the little girl along a path in the forest. He led her past a fast river, a deep lake, and a rocky hill. He led her to a cave. "ඔව්, කරුණා කරලා වලස් මහත්තයා." "එහෙමනම් එන්න මාත් එක්ක." ලොකු වලහා කැලේ පාරක් දිගේ පුංචි ගෑනු ළමයාට මඟ පෙන්නුවා. ඔහු වේගවත් ගඟක්, ගැඹුරු විලක් හා ගල් සහිත කන්දක් පසු කරමින් මඟ පෙන්නුවා. ඔහු ඇයට ගුහාවකට මඟ පෙන්නුවා. Masha said, "But this is a cave. This is not my home." "No," laughed the bear. "This is my home. Ha ha." "නමුත් මේක ගුහාවක්. මේක මගේ ගෙදර නෙමෙයි." "නෑ," වලහා හිනා වුණා. "මේ මගේ ගෙදර. හා හා." Learn these words before you read the third chapter. පයි. පයි කියන්නේ පළතුරු මැදට දාලා හදන පේස්ට්‍රි වැනි කෑමක්. පයිස් බහුවචනය. ෆ්ලෝ ගෙබිම. නොඩ් හිස නමන්න. නොඩඩ් හිස නැමුවා. Chapter 3. The Bear's Cave. It was cold and lonely in the forest, so Masha went into the bear's cave. She shared her basket of berries with the bear. She chatted with him about her lovely home. තෙවන පරිච්ඡේදය. වලස් ගුහාව. කැලෑව සීතලයි, පාළුයි. ඉතින් මාෂා වලහගේ ගුහාව ඇතුළට ගියා. ඇය ඇගේ පළතුරු කූඩේ වලහත් සමග බෙදාගත්තා. ඇය ඇගේ ලස්සන ගෙදර ගැන වලසාත් සමග කතාබස් කළා. She told the bear about its red roof and its white walls. She talked about the smell of the sweet wood smoke. And she told him about the tasty pies she baked with fruit. Then she fell asleep. The next morning, Masha said to the bear, "Can you take me home now?" ඇය වලහට එහි රතු වහලේ සහ සුදු බිත්ති ගැන කිව්වා. ඇය මිහිරි දැවදුමාර සුවඳ ගැන කතා කළා. ඒ වගේම ඇය පළතුරු සමග පුළුස්සන රසවත් පයි ගැන ඔහුට පැවසුවා. ඊළඟට ඇය නින්දට වැටුණා. "ඔයාට දැන් මාව ගෙදර ගෙනියන්න පුළුවන්ද?" මාෂා ඊළඟ උදේ වලහගෙන් ඇහුවා. "No," said the bear. "No, I want you to stay here and make my cave as lovely as your home. I want you to sweep the floor for me and light fires for me. I want you to cook pies for me." "බෑ," වලහා කිව්වා. "බෑ. මට ඕන ඔයා මෙහෙ නැවතිලා මගේ ගුහාව ඔයාගේ ගෙදර වගේ ලස්සන කරන්න. මට ඕන ඔයා මං වෙනුවෙන් බිම අතු ගාන්න. ඒ වගේම ගින්දර පත්තු කරන්න. ඒ වගේම ඔයා මට පයි හදලා දෙන්නත් ඕනේ."